رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1036, sinan xasu 6, Jumada al-Akhira, dimini lagare, lenki tarata ŋuro, o wa 25 ndi. Miladiya 2015, sinan xasu 4, lenko wa 13 ndi. أصول التفسير وكلياته للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Lenki o wa darsu 42 ndi, a do lagaren xa ga di gelli ke kita barkante tafsirin ŋa, a da sharhun ŋa. Allamatu Saadi, lenki a jonŋa kulle a toxorey, At-Tawba, tuubu. A ti rahimahullah, التوبة, tuubu, ورد, a ri, في آيات كثيرة, aya gabu di, manilli الأمر, ɲamaren ŋa, بها, ti tuubun ŋa, kelli aya gabe di Qur'ana di. Idan الأمر ke, ken ɲa ni fa'ilun ŋa ورد ke dangani. Idan ɲamaren ŋa ti tuubun ŋa kelli aya gabe di Qur'ana di. ومدح التائبين, a do tuubanon xa ga kunjakinden ŋa kelli aya gabe di Qur'ana di. وثوابهم, a do tuubanon barajen ŋa, ken xa ga ri aya gabe di Qur'ana di. Idan ku sikki kuri aya gabu di Qur'ana noxon di. O hana na ɲamaren ɲa ti tuubun ŋa. Tunkanti جل في علاه: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Xa tuubi, a ga susu ko mante, ya ga kun mu'minunu, wajibi ɲa na a ga na tuubi, a ga ɲa na taqidar kitanon. Ken ta ga tono, ووعد بالقبول عليها, Allah subhanahu wa ta'ala a da ɲinanden ɲa nanti sere be ga na tuubi, wa tuubu lagana. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده. سورة الشورى di. A ka ɲa ni tunkan ŋa, a wa tuubu lagana baki i komon maxa. Ken ta ga tono, a da jikken laxe ŋuɲi komon dangani, na yanpay laxe ŋuɲi komon da, na xafare ŋu laxe ŋuɲi komon dangani, nanti junubun ga xoro xoro, a ga gabo gabo, a ga ŋarɲaŋo ŋarɲaŋo, i ke Alla ŋa na tuubi waragana. A ti: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Idan an junubun ga xoro xoro maxa ɲimme tampindi. A na sage kata Allah subhanahu wa ta'ala, a wa an tuubu lagana. A ti xa de: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. An ga yogonu ŋa la Alla nte an pano ku kum maxa, gella an ga ma tuubi, n xa an ga na tuubi, a yan pana maxa. Sere su an ga tuubi, junubun tana ga ŋarɲa tuubun dangani. Junubun tana ga n xora tuubun dangani. Junubun cune ɲa ni tuubun jomme naxane. Idan sere haxati su tuubi. A xo hante Allamatu Saadi da tuubu ke a ni kannan xaxa, tarifun ni kannan xaxa. I wa munde natu, yani yere luxan peti, yere usulu tafsir gumun maxa tuubu ŋa ni kebe, Allamatu Saadi na jagande ɲa na ken ɲa kamma. Amma sasa yala luxan da wa jagande ɲa na ken kamma, la. Allamatu Saadi ken usulu tafsir ɲa yi, luxan kitabe ti ke ya. Idan usulu tafsir gumun maxa tuubun ni kannan xaxa yi. وهي, tuubun ŋa, الرجوع, ken ni sagay ɲa yi, عما, baka hon maxa, يكرهه الله, Alla ga ken konni, ظاهرا, bangayindi, وباطنا, a do ho muxunte. Ho bangante a do ho muxunten di. Nan cage baka kun maxa katta maniya, إلى ما, katta hon ŋa, يحبه الله, Alla ga ken xanna, ظاهرا, bangayindi, وباطنا, a do gundondi. Idan usulu tafsir gumun maxa tuubun ni ke ya. Hibe Alla ga ken xonni, an ga na bangete Alla wa xonni, an ga na a gunday mexa Alla wa xonni, nan moxo tay. Nan cage baka ken maxa, na li ho dabari ho kebe, Alla wa munde an ga na bangete yi, an ga na a muxundi xa wa munde, watini ke a dangani tuubu. Usulu tafsir gumun maxa. Alla ga nta kebe munda gundo do bangaye na ken toxono ŋa, na honda bara ga kebe munda gundo do bangaye. Idan ke yani tubu. Amma soron ŋa tubundi gurupunu naxati. Hanangumun ni kannan xaxaya. I kun ŋa i ga na tubi, i wa sabatini tubun kamma. I wa sabatini tubun kamma, i halle na futunde ɲa du tangandi xote ɲani maxa. I maxa yeramendi. Junubu be ga da dabara nan xaso, i maxa yerame di, kebe ga loxa, kebe ga n xore, i maxa yera di, du tangandi xote ɲani maxa kita mene. Alla ga fo nan ciraxu nan tubu ɲi da i dangani, i nta tu minda junubu tana ɲa ma tubu ɲani i dangani. Idan i wa tangande ɲana ke kamma, ku benu hay kene ke ala rutabi taibin, ko ani tubanon cusu martaba wurginten. Hillandi gumu i kun xaxa, i kun xallen ni kannan xaxay, i wa tubini. Xa i nda tubi haxatuniya, i wa milene na junubun dabari. Nxa wuccinne i wa sagene du jaragini xati. Nanti i ke an tubi. I tubi i sage ke dabarini xa xadi. I wa du jarabini, i du jaragini, i nta sabatina kamma, i wa sagene do halle. Kebe ha kene ke aghlaba ahwali taibin. Tubanon po gabe alhalan ni ke ɲa moxo. A na junubu ɲugo dabari a halle, a na tubi nan cage do halle. Ken palle, shaytane na argelebunda kamma, na junubu tana dabarin xa, a nta dumina kamma. Ko tun kangara ko, ولم يصروا على ما فعلوا. Karama na xusanta xa du jaragi, a na sage do halle. Idan ke hillandi xaxa, tubanon po gabina kunda, ke ya martaba hillandi ŋa gelli tubanon martaba ŋa. Sikkandi gumun ni kannan xaxay, i kun ŋa, i wa tubini. Xa haxati halle yonki lungunde shaytane na sage selletini kamma. Na ŋari i na junubun dabari i na sage wuccina kamma. Kube ha kene ke i hi ke hum fi khatar, i kun ŋa ho buren noxon. Warni kalle ŋa na toxorini na toxi ma tubi xa. Walakin hi halle i mera du wajunu, wajundanon ni waju, i na sage do hallen xa i kun pin xelebunten ni kannan xaxay, i ga na tubun palle wa junubu tana dabari wa sagana dumene junubu ke kamma. Idan ku kamannun ŋa, i alihalan ŋa, i wa alihala di sere ga nti hasidaxu na alihala be kamma. Sahih? Naxatandin ni kannan ŋa musiba ɲani ken ŋa. Kun ŋa i wa tubini haxati buccinne. Ken palle النفس الأمارة بالسوء, yonki be ga sere ɲamarinti ho bure ŋa, ken do shaytan, kun na selleti kamma, i na ken ɲa moxo di tubun taxarni kun. Idan ku kamannu musiba ni ke yi. Idan tubanon nu ku naxati a karagantin tano. Kubenu i ga na junubu yigo dabari, i wa Alla xafarge sumundini, i wa tanganden xaxa ɲana tubu ke halle maxa gani junubu tana di. Hillandi gumu i wa tubini, nxa halla ŋa ŋalli wa junubu tana dabarini, nxa i nta sabatina kamma, karama jonŋendi i wa sagene nan tubi. Sikkandi gumu ku tubun palle, i wa sagene junubu tana dabarini, i wa dumene junubu ke xa kamma. I ra xasu yilli ɲana kamma, xasu sikki i ra sino ɲime ɲana kamma. Idan ku kamannu musiba ɲani dan ke, i nda toxo kalla ke moxo di, ke ni hi xore ɲa. Amma naxatandi gumu ku, shaytane do yonki lungunda sellete ɲi kun kamma. I tubun palle, i sage ho dabarini nan toxa kamma, ma kalle ŋarini ni ɲa. Idan seren nan xawa ŋalli kan kille xa di, xawa ŋalli groupe hana ke ya di. Gella ŋa makati na ŋari ken di ŋari hillandi ke noxondi. Xa sikkandi ke naxatandi ke, ken ni musiba ɲa. Sikkandi ke xa, ken ŋa ho bure ŋa. Idan i wattini ko a dangani tubano martaba. Idan o nta digamen gilondini tubun kamma na sabo ɲo dangay noxu gabe. Allamatu Saadi a hayrono mani tana di kulliyatu tana di min kulliyatil Qur'an. Ken ni kannan xaxayi as-siratul mustaqim, killi telenŋonte. Ke killi telenŋonte be hay kene ke ya. Allah subhanahu wa ta'ala da ɲa sere be ga na tere ke kille kamma duna di, qiyaman kota kille ŋa sohini jahannamu kamma, an ŋa terene nan dangi na lo arjanna noxondi. Nxa duna killi teleŋonte ke, an ga ma tere ken kamma, qiyaman kota, Alla nta dangini siratu kamma na lo arjanna noxonte. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Idan, dangi moxonun xa nta bana nonŋa, xo o tere moxon xa ga nta bana kille ke kamma duna di. Idan, sere su nta ro no arjanna, mannan tere sirata kamma nan dangi. Sere su xa nta dangini siratu kamma, mannan tere killi teleŋonte ɲa kamma duna di. Fare alayhi salatu wassalam, a di sahabanun ga tere kille be kamma, o ku danke ummato di. Ummato kuttun xa, i xe farondi annabi ɲimmun ŋa ɲi kille be kamma. Amma su ni lesili bane at-tawhid, illa kapentanon. Idan an ga mundan na lo arjanna, ho honta ɲana sabu na londe arjanna, mannan tere killi teleŋonte ke a kamma duna di. Allah subhanahu wa ta'ala na fonnan ciraxan kamma nan dangindi siratu kamma. Siratu xa ga a sohinten na jahannama kamma. Xe farenti sere su ga yere ken yerene jahannama noxondi. Alayhi salatu wassalam. Amma sere be ga na dangi, walla mexen gorobun ŋa tetten ŋa, i nda sere be jarumba ken ŋa kisini. A ho ga kitiya na kobi na xenundi, a ga xenu tan lanta dura ga na kamma jahannama ni direct, warna ya na wureran. Idan tirindindi bane an ga arjanna munda, killu hilla an ga ma tere kun kamma an ta ro no arjanna. An ga na tere killi bane ke xa kamma, an ga tere ne bane ke kamma. Duna di tere killi teleŋonten kamma. Fare ndi sahabanun ga bire kebe kamma. Qiyaman kota, an ga dangini siratu kamma na lo arjanna ti Allah subhanahu wa ta'ala dunŋen ŋa. Xa an ga ma tere killi teleŋonten kamma yere duna di, an ga ɲa kame du doxotonte yi, an ga ɲa kame muɲana, an ga ɲa kame ti hanaya, an ga yerene jahannam noxonda, an ta kiɲa arjanna ya. Allah ga no kisi ken ŋa. Allamatu Sa'di ti rahimahullah. A ti as-siratul mustaqimu, killi teleŋonte. Alladhi, kille kebe, amara Allahu, Allah da ɲamarnden ɲa, biluzumihi, ti a lejimiyen ŋa. Yani, Allamatu Sa'di, ke a gelli hon fayidanten ŋa yere, nke maxa. Warni sere ga da arno killi teleŋonte ke din xa wa lejimini wa. O ga na hamane sunna gume, a na sinku ŋara, a na ŋunu ɲorondo, o ga na hama a ŋalli tatana, o a ɲina da sinku mbugunon ŋa. Iramun xa ga kun ŋa moxo be ga linŋa yimme da. O ga na hamana sunna gumun naxa, o na saga ŋalli faso tananu naxa xadi. Bidangumun do hilla kapano naxa. Yala ale jima kamma, sahabanun ma illan kuppene kundu, i kun ɲi ɲammoxo bane ɲa kamma, killi teleŋonte. Sahabanu ɲi ke ɲammoxo a di. Amma lenki xalle ke, ay gono, o ni xilli hadamar muɲe, o ni xilli ɲangu ɲe, o nta xa moxo tay. Lenkan na ŋari sunna gumi sire. Wa ga dan kunda an ga na ŋalli, an na ŋalli al hala tana de, kebe ra ganta maxan kutu. Musiba ɲandi. Walla soro goni i kitante sunna gumi siren xa inda kori an ni ŋari al hala tana di. Walla i korinte sunna gumi sire inda kite xa an ni ŋari ɲammoxo tana di. Idan ken musiba ɲe. Allah ga da ɲa, Allah ma ɲamarnden ɲa nanti mani an na lo kille ke di bane de, an na lejimi. Ɲamare ɲa ti ke ya. Man nan cilamimma, farlancalle su noxondi, arakanŋe su noxondi, a do nafilancalle su noxondi, arakanŋe su noxondi, ihdina sirata almustaqim, an ga konni. Yala amma kandiya, an kanda ma nan ni kannan, kannan cabatinda kamma an na lejimi. Idan, kebe hay kene ke ya, an ga tu bidangumu ɲimme sage ke konno dangani. Taxa kille ke hibe gani sere anta sabatina di. Kebe ndara da gani ɲaxalin taxi bare ŋa bu. I sage kaxa konno dangani xadi. Ay ngana sere be lemina sira da xarlalla ga dina ŋa so be ŋa ngana ba kawe se daga da antina ga da ho a ɲa kamanga. Ha? Musiba ɲani, an ga tu ino korosini ya. Ko xa gi korosini moxon be. Ha? Idan an ga na killi telongon to ŋutu duma kamma, a lejimiya. Ken ɲa ni ra Allamatu Sa'di ti, alladhi, kille ke be, amara Allahu, Alla ga da ɲamarnden ɲa, biluzumihi, ti a lejimiyen ŋa. Wa athna, Alla da tiganden ɲa, ala almustaqimina, Manin kamma, telenŋanon kamma. Alayhi, kille ke kamma. Soro benu ga telenŋo, nan cabati kille ke kamma, Allah subhanahu wa ta'ala da tigande ɲa kun kamma. Sahih. Idan xa hayna a da lejimin, a da ɲamar ne ɲa nan ton la kille ke lejimi. A sage xa do ku benu ga telenŋo nan cabati kille ke kamma, a da tigande ɲa kun kamma. A xo anti Allamatu Sadi da kille ke a hatanpancin dangani. A ti huwa, a ken ŋa at-tariqu, a ken ni kille ɲa yi, yana ta'rifun ni ke yi, usulu tafsir gumun maxa, as-siratul mustaqim Qur'ana di. At-tariqu, a ken ni kille ɲa yi, al-mu'tadilu, kille ke be a telenŋonten ga ni. Xenparandangen nta di, dehontaxu xa nta di. An ga ta yigonun xenparandangi ni dinan di, dinan peti xenparandange. Dinan peti liŋu ɲaŋe xa xa i na dehontaxu ɲa di. Idan, killi telenŋonte ke ni kan nan xa xa yi, al-mu'tadilu, a ken ni killi telenŋonte ɲa yi. Al-musilu, ke be ga ni kiɲandana ŋa, musilu ismu fa'il, ke be ga ni kiɲandana ŋa, ila ridwanillahi, kata Alla duŋeyen ŋa, wa thawabihi, a do a barajen ŋa. Idan ke killi telenŋonte be hay kene ke ya, a na seren kiɲa kan nan xa xa, yala na ɲaana banna ɲa xo a ho gabe ga konni. Ti an ga na ro wahabiya xo ndi, yani sunna guma ko, nta ti ke ɲa ra wahabiya xo, ta an ga na ra di a ɲaana banna ɲa. Walla an ga na ra di ta tan na burun co a ɲemene, an ga tu ken co hono ara, soro go na ra na di wa ɲaana banna nu ŋa. I na ti ti na buru mundi dina ɲaana, amma ŋa karsa ɲa banna ŋa. Sere wo xa sada ga ra na da ŋa ɲi na i golle ŋa moxon ciren ni, a ga na ra da gollu na bone, i na ta amma ŋa ra xa tantan dina. Karsa lemina jire gella, na ro ke da xa sunu ɲeme. Kisiran na minna kita, a xa ti kero ti nabure ɲa da, naburen kita, a xa ti ke xa ga ra de a na ga keno. Sasa, a tonŋun ni kan nan xa xa yi. Ken da koy ke kille ro en ta nabure bonondina, an ta nabure xa kiɲa ŋa. Ma ke a he. Idan ke kille ro en na mani ɲaana, ke kille ro en nan kiɲa Alla duŋe ɲa a da baraje. Idan al-qadiyya naburin xibare heti. Nan ta an ga na tawhidu ŋutu, an ga ra sunna ŋutu, an naburun bonno, tonŋu heti ke ya. Nan ta an ga na wutu xa xadi naburi mundi kille ɲa, na ɲaana banna ɲa, ke xa heti tonŋu xadi. Sere be ga wutu ti ke yi, nan ta an ga na ro sunna guma xo, nda an ga na tawhidu ŋutu, an ɲaana banna ɲa yi, toxa moxon di, an ta ɲaana banna ɲa. Ma ke a heti. Sere go xa na a kanna nanti i ta an ga na ra di me na an naburun bonno, an ga tu i toxo soro ko a jaatene. Karsa ke lemina sira ga ɲi wase ŋa gella ga ro sunna ke da, amma ŋa ra ga moxon be sasa. A naburun cu bono. Karsa ga ɲi, sasa xa kunda. Karsa ga ɲi a yonkin ca anta amma ŋa ri. Gella ga ri da ke sunna di, ta sonda ga no da hay batte ɲa di. I na ko a jaate jaate. Na, na, na. I na ko a jaate jaate nde gana. Ha, karsa ɲi no ŋa ŋa na ŋar lemina sire. Xa gella ga ri da ku sunna di na ku bataran ku nu ri n kolla ŋa, amma ŋa ra naburen cu bono. O hon ta xa maxa xa de. A ɲa xonnon cago ŋa. Xonnon cago ni mani. O ga kebe to xonne ŋa, shaytan no xonne ɲi, tun ka ɲi me to xonne ya, ken cago nan na lo jahannaba. A ro jahannaba ŋa tana ɲa xonnon cago ŋa. Shaytan xonne ni xonne ɲi. A ga, a na munda na lo min, nan na lo jahannam. A kama lo jahannaba ŋa tana ɲa xonnon cago ŋa. Keni digan bure ɲa soni kan xanne ŋa konni. Nan to xonnon cago xoni. Ha? Digan buru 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 bure ɲa ni ko ga konni. Idan, sunna guma xo tawhidu ŋutte, an ta sere nabure bonondini, an ta sere nabure xa jitini. An ga na ra di ti ke xa da allo ti xa funŋa. A na mani ɲaana gollen ni kan nan xa xa yi, al-musilu, ke be ga ni kiɲandana ŋa, mana, huwa, ke ŋa tariqu, a ken ni kille ɲa al-mu'tadil, kille ke be telenŋonte ŋa ni al-musilu, kille ke be ga ni kiɲandana ŋa, ila ridwanillahi, kata Alla duŋe ŋa, wa thawabihi, a da baraje. Idan, at-tawhidu sunna, an na wutu, a nan kiɲa ku hille, a nan kiɲa Alla duŋe ŋa, a do a baraje. An ga ra golli buccunu benu dabara, a nan baraji ti kun ŋa, a na duŋe tanga nan ponnan ciraxu nan londi arjanna. Idan, tawhidu sunna wutu ti ko. An ga na daga wutu ti ho tana ya, an ta kan kita di de. A kane da alle so ay ke ay. Ay ke ma sa ay tanga na ra sunna gadi ke ro i gani mo gonye do ko. I ma yonki saha su kita, konda kanda nan tanga na ro anca hana. Watun don ta sunna gumu ɲimme diya. Ha? Gelli faren ke kenta no awa, watun don may no ŋa wa. Xenu watte ɲi soro ŋa no ŋa. Bawasir, koko ken ɲi soron ŋa no ŋa. Gelli faren paxati, sahabanu ɲi no ken watte ɲa. Yaxare kebe gari katta faren ŋa, nanti i wa xenne ken xisan pugunte heta xay. Nanti wa xenne faren na Alla ɲaagi da, ta ŋa na sabara arjanna wanda. A ti ŋa na xenu iramen ŋa bakki ŋa Alla ɲaaga, ŋa na xenu iramen na ma bagi ŋa. Xenu watte ɲa ra ŋa na xennen xa iramen ta bakka ti faren do a ŋa ŋa alayhi salatu wassalam. Sahih. Ke su kamante a ma ti faren ni Alla di, a ti xe faren ɲani. O ku yimmankara ga na ŋa, sere ga na masa, Alla ga na yimmankara ke de ŋa, Alla ɲa wotana. Idan, xenu watte ɲi ke, Bawasir ɲa ta Imran bin Hussein, Bawasir ɲa, koko, a ga tini koko ɲa, ma ga tini mani. A, koko. A ɲa yi. Sahaba xaru ɲi no ŋa, watte hore ŋa kubenu ya. Idan, watten ni watten ɲi, watten do ŋa dina be kamma tonŋu ni gare ni eti bane. Watten ni watten ɲi. A ga ɲi nanti ŋa tonŋun kamma, kun ŋa tumay sere ra ga na faren paxati ŋa Madina noxondi, warni na tonŋu ɲa kamma, silami su sikkanten ta ken noxondi. Nxa watte a do dina i nta me killeya. Mona ire ya hami. Warna gonu maxa ŋa ro sunnan kendi hoho gadan kita sunna ke anda ɲaŋa. An yimmankara ga ma Alla gana, ga illa Alla gana, an ga ro ke dina be diyani. An na burunga bono, bonno, an ga ro ke be diyani. An ɲaxe gana watu, an ga ro ke be diyani. Hoho gadan kita kita, Alla ra kude hede, an ga ro ke be diyani kumma. Keni xawyaxun campagne. Aha, hubenu ganta dina mi medi few kun xa watu ni wa kalla ina burunga bonno. Ya Allah, islamaxu ke, tawhidi ke, sunna ke anda ken xa ɲa kunga wa. A tirindi da ɲani, bida ŋumun xa watu ni wa kalla ina burunga bonno. Yala, kun xa sunna ke anda ken kiɲa kunga. Nasara ŋa, Yahuda, a tana, a tana, a tana, ken ŋi kita. Yala, sunna ke anda kun kiɲa ken xa xay. Idan, mona yeren pahamiya. Yere ke wa hale ŋo kamma sasa. Hubenu ga ro dina ke di tina burin xibara ŋa i doxono a ti kun moxo kita. I xa ga ta ŋa na ro ke dina dan no xa kita ɲana banna ɲi. I ge ke loy ke i kara na ga ŋama ŋama ho ma kite. Kitan ho kite mpi heti. Ho ganda ro a wasin honno ne lenki golle ɲambono, kota ɲana di. Duna ɲaxam binte ɲani. Hari sere be ganta dina, dina burunga ina mbono. Sasa sere gabe nta xo i ganni moxo. Ganna ho gabe ɲammaxa lenki sasa julaxu. Tono be ga ɲi kitte yo kenda anta xa kitte. Sasa hinna ke ɲam moxo di. Idan gella ŋa na xenu walla ŋa nta xa ɲam moxondi sunna ro i ma ken kiɲaŋa. Keni saxa moxo ɲe. Soro benu ganta dina i medi xa kun xa ga ganu xa. Ala sunna ke anda kun xa ganundi. Aha, i gonun xa sunna noxondi kun xa da ho kita hay haxati be diya. Sunna ke anda kini kun xa yiwa. Ona ku bugume ya inta me killey. Ke killi teleŋonte be hakene ka an na wuti maniya, a nan kiɲa Alla duŋe ŋa, a nan kiɲa Alla baraje ŋa. A xoy xo anti Allamatu Sadi da, وضح لي صراط المستقيم. Ke killi teleŋonte be an ga da fasoŋontaxun koni, nanti Alla da ɲamarinde ɲa, nanti soron na lejimi, ku benu ga teleŋo nan cabata kamma di tiga, sasa an da koni n da gani kebe, an din tu indey. An ta ni kan nan xa ga killi teleŋonte kebe ga seren kiɲa Alla duŋen da barajen ŋa. Nxa wadih, wadih, bangande ɲi n da ŋa ni harta ke min paga. Allamatu Sa'di ti, wa huwa, killi teleŋonte ke a ken ŋa, متابعة النبي صلى الله عليه وسلم, ken ni annabi ɲimmen batiye ɲa yi tiganden do kisten ŋa kam. O n da ta bate mana na ɲaxay. Mana peta na batu xa Alla moxo mana na ɲaxay. Na ɲaxay mani di في أقواله a digamun di. وأفعاله a da ɲangollun di. Allamatu Sa'di sege kammun di. A ti وكل أحواله a da ali halancu su ka humanten di. Hadamarenme ɲa hitanŋa, hibe ga na ra ŋa, an ga na ɲaana tuwanon tirina, ke alihala me gari faren ŋa da ɲa kammo. Walla gella ga ma faren ɲimme kita, a ga da sahabanu benu kita haxati ŋa ti na ɲa kammo. Warni gella ga ma faren ɲimme kita, a da sahabanu tana kita, ma ke a hete. Masala o ga da kube misalen ko, ken watte, alhamdulillah, kuma faren ŋa, nan daga woro ga da watu benu misali, nxa i ga da soro benu kita faren paxati ŋa, alayhi salatu wassalam, a da mani koni kun xibaaren di. Ken watte ga na sere be kita, ar no laxa hiyandi. Walla ga na sere be remmen kita, walla ndo be kita, an nan xawa ɲaana kammo. Yala, i ran xasen kontonte ɲa ɲi Madina, faren ŋa ma tappe dabar na ra xannen ŋa wa. Ma haten kontonte ɲa na ga ma baxa dabari na ra gurɲaŋa. Haten gabe ɲino, iran xasen gabe ɲino. Xa ma ke ɲa de addu'a dangane ya. Idan hisu garanga na ɲaxe do faren. Sahih. Idan alamatu sadi ke ga na a tuwaxu ɲugoy. A ga nti na ɲaxe faren ŋa fi kulli ahwalihi, ali halancu su ka humanten. An ga ta da logo liti. Ken palle a ti wa aqwalihi, a da digamun ŋa, wa af'alihi, a da ɲangollun ŋa. O wa ti na da logo ke gurja, ken ko to ga da kebe ko risala ŋumen xibaren di. Nxa i ra da mani ɲa da xerexeren de ɲarti, ken pallari logo nde liti. A digamun di, a ɲangollun di, ken palla sege kamun da ti, a do ali halancu su ka humante. Sere ga na ti yala digamu ku do gollu ku nta ali hala ke, o na ti o wano ke ŋa, nxa ke ni ya al umumu ba'da al khususi. Ke ni logonde ɲe, xerexenden palle, ke tigante ɲen. Xa na logonde ɲaana, n cage xerexerende ɲaana. Amma digame koy hube ga nta logonde ke gurjana, ke a kontene naxase ɲamma. Sahih. Idan ke a gelli humpo hamminten ŋa, Allamatu Saadinu xibarenta. Sahih. Yere be hay kene ke ya. Killi telenŋonte. Shamsuddin ibn al-Qayyim a da digame konere, digame be hamminten kan. A ti, فكل علم أو عمل أو حقيقة أو حال أو مقام خرج من مشكاة نبوته وعليه السكة المحمدية بحيث يكون من ضرب المدينة فهو من الصراط المستقيم، وما لم يكن كذلك فهو من صراط أهل الغضب والضلال. Ibn al-Qayyim ti hoho ga ni tuwaxu, hoho ga ni golleya, hoho ga ni haqiqa, hoho ga ni alhale, hoho ga ni sigi dingiraya. Ken ga bugu annabi ɲimmaxun fenêtre ɲa di, mana holombote ɲa di. A ga na ti a ga bugu annabi ɲimmaxun polombote ɲa di, a ga na ti fenêtre sasa, mana ken ga giri faren kande ɲugo a digamen mana ni ke yi. Sahih. A teren killen xa ga terene ken kamma, ken ŋa Madina dunkonu ŋa ɲi ken kamma, ken ŋa gelli killi telenŋonte ɲe faren paxatin ŋa. Amma hibe ga ma bugu faren dingiran ŋa, a ma bugu annabi ɲimmaxun ŋa, Madina dunkonun daga moxon ma ɲi ken ŋa a haxatin ŋa, a ti ken ni butten dunkonu kille ɲe, a do sanken dunkonu kille. Kellun sikkan koni. اهدنا الصراط المستقيم، ho hana صراط الذين أنعمت عليهم. Neemanden ŋa ɲa ku benu kamma. المنعم عليهم. Hillandin ni kannan xa أهل الغضب غير المغضوب عليهم. Sikkandin ni kannan xa أهل الضلال ولا الضالين. Idan neema yemmun kille, ken ɲa ni faren kille ŋa, alayhi salatu wassalam. I da Alla tu nan cage xadi na batu tonŋun kamma. Butu yemmu kunda Alla tun xida kuta tuwaxu ke kamma. Sankinto kunta Alla tu nki sage na batu sanken kamma. Musiba. Sahih. Idan ken palle, Shamsuddin ibn al-Qayyim a ti, فما ثم خروج عن هذه الطرق الثلاث، طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم وما جاء به، وطريق أهل الغضب، وهي طريق من عرف الحق وعانده، وطريق أهل الضلال، وهي طريق من أضله الله عنهم. A ti ku killu benu hay kene ke ya dina gumen ta baka ku sikki noxondi. Ho hanan ni faren kille alayhi salatu wassalam, a do kebe gari. Hillandin ni butu yemmun kille kunne sere su ga ra tonŋun ko a ga sage nan bara tonŋu ke ya. Sikkandin ni sankinton kille ŋa ken ni ya, Alla ga da sere be sankinda ga tini wa Alla batta ken canke kamma. Idan, i watunu ko a dangani sanken du kono. Idan, killen nu ku sikka. Ken ɲa ni Abdullah ibn Abbas, a do Jabir ibn Abdullah, i kunti killi telenŋonten ni kannan xa yi huwa al-Islamu, ken ni Islamaxu ɲa. Abdullah ibn Mas'ud a do Ali ibn Abi Talib, i kun xa ti killi telenŋonten ni kannan xa yi ken ni Qur'anu ay. Yani, a do ho hana ke ma me soxi. Sahal bin Abdullah, a ken xa galli sahabanun po kallan ke ɲugo ya. A ken ti killi telenŋonten ni kannan xa yi tariqu sunnati wal jama'ati. Ahli sunna wal jama'a kille. Bakr bin Abdullah al-Muzani, a ken xa ti killi telenŋonten ni kannan xa yi tariqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Alla faren kille. Sahih. Ibn al-Qayyim ti, ولا ريب أن ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه علما وعملا، وهو معرفة الحق وتقديمه وإيثاره على غيره، فهو الصراط المستقيم. A ti sikkantano ŋa ke fare ŋa ɲi kebe kamma, alayhi salatu wassalam, a di sahabanu ŋa ɲi kebe kamma. Tuwaxun ŋa, a do gollen ŋa, kebe ga ni tonŋun tuyen ŋa, a do na tonŋun kandi tanan kamma, na sugandi tanan kamma, sere be jikkun ŋa na ke, ke kaman xalle ɲa ni killi telenŋonten ŋa. Sahih. Idan, yere be ha kene ke killi telenŋonten ni kannan xaxayi, faren di sahabanu ŋa bire kebe kamma, Ahlu Sunna wal Jamaa xa ga na ken killi a kamma. Walakin sere gora ti ni ke a jarabiyun kitta killi telenŋonte ke da liŋi dan xa jarabiyun ŋa da batte. Yala tangadonu ŋa no ŋa, taban, tangadonu ŋa no ŋa. Tangado hanan ni kannan ŋa الرجوع إلى القرآن الكريم والسنة المطهرة. Gella an ga na tawhidin killen ŋutu, an ga da sunnan killen ŋutu, jarabiyun ŋa na jonkoyan ŋa, taban jarabiyun ŋa ru kori ŋarni, la samme ŋarni, soron ŋa butta ŋa, soron ŋa an kana, dagana, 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 saharun po hanan ni kannan xaxayi, sage kata Qur'anun do hadiya sahanton. To anon terinka gella an ga ma xara. Mani jaraben da faren di sahabanun kita. Qur'anu da koni kam moxo, i ga no jarabi no dinan noxon, sage katta ken ŋa. Tunkanti, قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Idan nan cage kata Qur'anun do hadithan ŋa, nan men janganya Qur'anun do hadithan ŋa. Na Qur'anan kasen tenka, hadithan kasen tenka, tuwano be no an coxunten ga gella an ga ma xara, an ɲimme ga xara nan cage kata ku killuya, tangado hanan ni kiya. I ga na xanu nan cagandi moxo wo moxo, tangado ɲa na nta sagene, war nan ga ra kebe ŋari, Alla nta bukka i lemanan kaxu bicinne ga maxa na wara Qur'anun do hadith. An ga na buga Alla nta xa dura ga na mene, maxa ɲimme tampindi. I ga na hoho ko an ta xaro na ɲimmendi, war ni dankana xu ɲallan ŋa. Wajunda nan ga doxo doxo, a ga huti wo huti, a ga da duɲa sobi gume moxo moxo, a ga ma kati Qur'anun do haditha ɲa, an ta ro nan condo me ke di. Sahih, ke ani mushkila ŋa wo di naxa. Ay kun xa xallun ŋa jundini, ay wa wajundini, o ma baraken, xa i nta Qur'ana do haditha konni. Kun ti nan xara moxo ti, n xirsen ti, o danke ti. Ke an ta xarno Ahlu Sunna wal Jamaa in kollandi. O ku hillo ke yani, Alla ti a xe faren ti alayhi salatu wassalam. Ku ga nta maxa giro yimmendi, o mala hang. Ke yani, surtout fonnan xaw lemunu lenke, an ta xarno yimme ŋa, maxa ɲimme tampindi. Ken ta xarno yimme ŋa xadi. Amma ŋari lemine, lemina, o lemina groupe yimme sasa. Nan ŋari kumba xa mpinu do kumbi de an pinu de, a yagum maɲani. A ɲa yagum maɲi o leminan kaw ke noxondi, yagum po xoren xani. Ken maxa bugo in kollandi de. An ke lemina ma, 20 sine, 30 sine, 40 sine, 50 sine. An ke nta ho harsa baxanu do mana mananu an ke maxa. Walla an ke ndaga na taxu no kuyga na, nan paxatin bonondi. Tanke ŋa yirduye do hoy duno ŋa hi xafu ŋa me kammano. An ta xarno lemunu ɲin kollan ŋa, an du ko horoma. Walla inda ti wa daga na tere ku daga na aéroport nu ɲeyi. A i moxon cire ɲeni, warna avion noxondi. I gande ŋa kinne, a climatiseur ŋi sampana, mi gan kiɲi ke ɲeran ŋa. Ay gonu ŋa di télé nu ɲimmi avion noxondi. Ke alli ni nasin gubu do hoynu tanke maxa wa. Inta me wutuwa, senna xum paxati ɲeni. Kun nasinu do hoynu i mexen to ɲeni. I ga na juxa avion noxondi na problème ɲa kiɲan ŋa. Inda juxa ɲimme yiramun ŋa, a ɲimme na hay sere su ga avion noxondi, a su senne. An ke ɲiramu ti nasi jiɲan kara a noxondi. A dan, an dor kente tencu sahindi. A su mexente, surtout an ga ɲini ho binnu do hoynu ani. Yiran xulle ŋa na ŋa musiba mpe. Mais c'est ya de quoi. An na moxon ko ne a de nasi, c'est nasi ji ke cassé. Musiba ɲandi, o tangi ken paxatin diya, lemina groupe nke an ta xarno yimmendi. An na daga taxa di me a na karam maxa non ŋa, avion noxondi, amma hi kiɲandi. I na daga tambusi avion noxondi me a joxe ŋa yere, amma hi kiɲandi wa. O dangi kun ŋa, lemina groupe wa ɲeme ya. Ke ɲeme ya pewu an ta xarno yimmendi. Sahih. Idan ho hana tanga do hana no Qur'an do haditha. Hillandin ni kan nan xaxaye. واعظ الله عز وجل في قلوب عباده المؤمنين. Alla wajundana be a ga a komon condomenundi ku benu ga ni mumininu ŋa. Ŋa to da hadisa ɲugo gara Musnad al-Imam Ahmad di. Ke kitabi bana ne ani wa? Ke kitabi bana ne di. O ti, حدثنا الحسن بن سوار أبو العلاء. Yani na o ra ɲi dangine, walakin i di ŋongo. To ga da hube gara nan kaso, an ga ɲini sere go a di, kello Iqra di, Cheikh Gumane maxa daruwa. O ga na to da gara nan kaso, ken ma terin, ko gari hube a ga no ko be o na ko na gongo ndelli katinga. Taban, o ni digamu ŋuttu, o n toxo te gara la ke di. حدثنا الحسن بن سوار أبو العلاء، حدثنا ليث يعني ابن سعد عن معاوية بن صالح أن عبد الرحمن بن جبير حدثه عن أبيه عن النواس بن سمعان الأنصاري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة، وعلى الأبواب ستور مرخاة، وعلى باب الصراط داع يقول: أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تتعرجوا، وداع يدعو من فوق الصراط، فإذا أراد يفتح شيئا من تلك الأبواب قال: ويحك لا تفتحه، فإنك إن تفتحه تلجه. والصراط، an na liŋa na تلجه، wa na ɲa جواب شرط. تلجه، jimu ke na ɲa sukun. تلجه. والصراط الإسلام، والسوران حدود الله، والأبواب المفتحة محارم الله، وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله، والداعي من فوق الصراط واعظ الله في قلب كل مسلم. Idan, a ri nanti Nawas bin Saman al-Ansari, a ti i da hadisa laga baka faren maxa, alayhi salatu wassalam. Faren ŋa a ga da ayan xara: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. A ti Allah subhanahu wa ta'ala a da misale ɲa soron dangani. Ken misale ni maniya? Killi telenŋonte. Ken ŋa ni silamaxun killen. Killi telenŋonte n payi, nxa tagaw hilli kun ŋa killi telenŋonte ke tettunŋa. Killi telenŋonte ke yimme hakene naxanen di, nxa tagaw hilli wa tettenŋa. Tagaw ku hilli be ga tettunŋa, laxa ŋuɲintonŋa kun xa xa noxondi. Laxe su ga di xa ga di sutura ŋa ke laxe ŋa, xo a ga tini irido. Ken xonni xanne tana yi de, sutura ke ani soni kan xadi. Sahih. Idan, sasa tagaw killi telenŋonte ŋa naxanen di, tagaw hilli wa tettenŋa. Tagaw ku hilli laxa ŋuɲintonŋi di. Laxe su ga di sutura yanxanten ŋa ke laxen ŋa. Kille ke raxen ŋa xirindanay yigwanon ŋa. Sere be ga na yirini, an ga na yirono, ken ŋa tini ya Allah komo, xa ro kille ke da, xa susu ka humanto. Xa maxa ɲenge baka kille ke maxa de. Idan, allonte kille laxen kamma, mana killen joŋaden ŋa, ken ga ŋundananon ŋa. Sere su ga na ra tini, ke killi bane be hay kene ke lo a noxondi de, maxa ɲenge de. Maxa daga tayindi, maxa daga nogendi. Kille ke a raga ala tol. Kille ke a raga dagana, maxa ɲenge. Ken ga ŋundananon ŋa. Gangundana hillandin xanon ŋa, ken ŋa kille ke kammundi. Warni kebe gar laxen ŋa, ken na lo a no ɲa xibaren ceda. Yala i ro halle kille ke noxondi, ay xibaren ceda wa? Anti xibaren ceda, idan gangundana tana ken ŋa kammunde. Onda misala tangante arangana daga xa poro ke mobili ga gara ke. Nga honu ɲini kammundi no kun xa soron payini, wa mobili nun payini. Warni gana wurera ke inta su ŋalli, nxa gana kammu ke da ɲaxe ŋa su ya. Idan gangundana tana ken ŋa kille ke kammundi. Ken xa ga gollen ni kannan xa ga sere be gana xanu i na laxa bane ŋuɲi na irdon bugay na suturan bugay. A watini an pinne ŋi ŋa maxa ŋuɲi, an gana ŋuɲi sangarona di. Sahih. Idan sasa ke faren parnu ku fasaro dangani. Hinu mani me ho hanan ni kannan xa ga kille ke. Hillandin ni kannan xa ga tago ku hilli be ga killen tettenŋa. Laxu ŋiya suturanun xay raxen ŋa. Nxa gangundano hilli a non. Gangundana hana ŋa killen laxen ŋa, mana killen joŋaden ŋa. Sere be nda ro na tini a ga suka manten nallo. Ho gana ro maxa ɲenge de, daga killu xore ke a raga dagana. Nxa kille ke kammundi gangundana no ŋa, ken ɲa yaxen na su ya. Hube ga na tini wa irdon girindi, wa sutura ke girindini na ngugandi laxe be di. A tini maxa ŋuɲi an pinne ŋi ŋa, an ga na ŋuɲi su an ga ro na noxondi. Xe faren payirindi fasaro da. A ti wa siratu al islam. Killi xore ke be ga no ŋa, ken ni kannan xa ga islamaxun po sahante. Nke xalle heti, borongume xalle heti, an ken xalle heti, an tanan xalle heti, ke be ga da ŋari kundi xalle heti, ke be ga tini xa da xatin cadaxi juma ŋuro ŋa, ken xa xalle heti. Silamaxu ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲo su da kille ya, ken ɲa ni ken killi xore. Hillandindi kannan xa ga ya, taga ku hilli. Taga ku hilli ni kannan xa ga ya, wa surani hududullah, taga ku hilli ni Allah ginguɲe. Sahih, Allah ginguɲe ni kunŋa, maxa rayi noxondi. Sahih, a to kannan xa ga laxo ku. Wal abwabul mufattahatu maharimullah. Laxa ŋuɲinto ku benu ga no, ken na Allah ga da ku benu haram. Sahih, laxa ŋuɲinto ku ni kannan xa ga, Allah ga da ku benu haram. Kirnana ke be ga jonŋa de ke ya, a ga tini a ga su ko humanten na lo, kille ke noxondi xa maxa ɲenge, kitabullah, ken na Allah kitabe ɲi. Kirndana ke be ga kammundi, an ga na xanu na irdo ngirindi noxu be, na sutura ngirindi noxu be. A ga tini maxa ŋuɲi an pinne ŋi ŋa, an ga na ŋuɲi an ŋarno, ken ni kannan xa ga yi, wa'idullahi fi qalbi kulli muslimin. Ken ni Allah wajundana ɲa wa islami be su sondomen ŋa. Wa haw ntar nanga den xa ɲimmi me haxatuna amma Qur'ana ŋa ya xara, amma kase terinka, amma hoho terinka. An ɲimmi a du wajun nan tinke do ke golle ɲangen ta xawa. Walla an caxunte an ga munda nan xenqana xusanta xaranŋa lenkanda ke koni karsara ando ken ta xawa de. Lenkanda ke ɲa an ɲimmi a na du wajun na du jaragi. Sere ma ho ko nan dangani de. Ida ken ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da wajundana be ro islami be su sondomen ŋa. Amma ŋari kafirunu wajundana ga nta kun condomen ŋa. Kunno ho bure ɲaɲana i na saga ɲaxalini tay. Sahih. Idan ke be hakene ke ya, ken ɲa no ga tere wajundana be ga mumini be su sondomen ŋa, ken xa ga ni tanga doy ba. An ga na ken wajundana terinka su a ɲeme, nxa yonki be ga ɲamar to bure ŋa, ken ŋa tini lemburaxu ɲani ke, maxa dunŋe ke. Idan wajundana ke a terinka. Wajundana ke be ga ŋajunde, ken ɲa terinka. Allah subhanahu wa ta'ala nda ke lono ŋa, a ga mumini be su wajun. Idan tanga do hillandin ni ke a gella ŋa na jarabe kita kille ke di. Ho hana Qur'ana ndo hadith. Hillandin ni kannan xa ga wajundana be Allah subhanahu wa ta'ala ga da ran condomen ŋa. Sikkandin ni kannan xa ga yi madadul malaika, malikanu nga sembende be ɲaana ŋa. Warni malikanu xa ɲi dana nan cembende Allah xibaren kamma. Tunkanti, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. شاهد، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Madam malikanu ɲa ga ni muminunu bi sallemu ŋa duna do laxara, idan duna di i ga wa n cembendini Allah mbaten kamma, i ga ni tanga do yugo yi, an ga sabatini kille ke kamma moxon be, an ga nta bakka di, hara ga nan ke ga nti ŋalli. Sahih. Naxatandin ni kannan xa ga yi addu'a'u duwanŋe. Haxati su an nan toxo duwan na. Ken ɲa ni salle su ga di a rakanŋen noxondi, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Salle su da farlanda ho ke a no ŋa. Tunkanti, ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Karagandin ni kannan xa ga yi الاستعاذة بالله تعالى, na tangay mure ɲa ti Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ku karagi be hay kene ke kuni tanga do ɲe sere be ga na kille telengonte ŋutu jarabi benu garnan. Ho hana Qur'an adu hadith nan toxo kun xarnani terinka. Hillandi wajundana be ga n condomen ŋa Allah ga da warano. Sahih. Sikkandin ni kannan xa ga yi malikiyanun xa ga yi wa mumini be su i dana na semben. Walakin nan ken ta kunŋa landa ham ganda tandi golli do me. Sahih. Naxatandin ni kannan xa ga yi duwanŋe. An nan toxo duwan na, Allah nan cabatinda kamma. Karagandin ni kannan xa ga, an na tangay mura Allah nan kisi nan tanga, nan di nan xa ga tanga. Idan ku karagi be hay kene ke, i wa tini ku da, ku ni tangi honu ɲe. Ken palle Allamatu Saadi a hayrono kulliyatu lagarendi gelli ke kitabi barkanteya. Ma hakatin kiɲa. Ora wada, ma hakatin kiɲa. Nke wa ŋa loncigi, na sabu ɲa ke kullata hatajini digamen ŋa. Taban a zikr, a lampinkonŋe. Taban horatino wayi, Ad-Durratul Fakhira, o wayi no ŋa me, a do yere nta moxo ya. Yere hay usulu tafsir ɲa kamma. Yeren xa ga na mandi Manazil Sairin, idan heti bane. Ke kullatu lagare be hakene ke, a da ɲoɲi a simmana lenki a ɲana darsu lagare ŋa, xa lenki maxa ɲa darsu lagare ŋa. Insha Allah, Alla ga na kotarinten koy darsu lagare ŋa no ŋa. Sahih, Alla ga na koy warnay, warna zikr higa bano, madama o ga Qur'anu ɲa di, Ibn al-Qayyim a konni nanti zikr ŋarni Qur'ana di ɲamoxonu tammini. Ibn al-Jawzi xa konni nanti zikr ŋarni tampille ɲamoxo di. Awre Qur'ana di. Yala, a konni xa ga di nanti zikr ɲanu dingiro ɲeri a hadamaren men patendi. Yala tammu ke, a do tampille ke, a do ɲeru ke, o ra wa kusu konni lenki wuro. Moni toxono ŋa. Idan ya hay kene. O na kotarinten darsun dugu ken na ɲa, ختامها مسك. Okay. صلى الله على سيدنا محمد.